Oh, ale, ale. Aduh. Angklung nih, angklung. Ngaben, ngaben. Mamui ngaren. Ada dia mai mulih. Mula sing ada ngalahang srangga. Moning ngelah gardu keplek-keplik masih rambut. Lihat! Amah tukang sound system ini. Tumben di Serongga Calonarang sing uyak ujan, uyak lampu mati. Tapi uling di Merajapati luar biasa, Serongga bani memulai dan sekarang Serongga menutup niki karena mulai tanggal 24 PPKM level 3 kembali digelar. Para liak kembali cuti bersama. Pidan suud PPKM darurat di Serongga semalu Ida Betara Merajapati masolah. Mangkin di dalem. Wih, lautan manusia mone linggah gumine parkirne pijoh san. Aduh, di lebih parkir. Ada parkir merero ajaka nenem mobilnya malu diparkir di lebih, tiang milu parkir. Niki, Pak, Calonarangnya parkir dan yang ke Indomaret beli permen. Mara mencelep dikit, wih, luar biasa penataan tios. Kene yen iraga ngajiang seni, proses berbeda, cara berbeda, termasuk dalam bentuk pengapresiasian pun berbeda. Maka iraga niki pang seken. Mumpung wenten semeton-semeton ada YouTube-YouTube, mohon diberikan sebuah edukasi bagaimana kita menghargai sebuah seni. Semeton yang lain pun harus mengapresiasi, like, komen, dan subscribe. Aduh, misi au kita santai ke, bro. Eh, Bu, Bu, oka ne runguang, malu dah HP ne runguang. Lengkong wong panakne nu misi HP. Amat semangat. Ibu nu misi HP bong panakne. Becikang nyangkol nuhun nggih nika. Kanti mau kolem arit, nah alit tuh. Ampun majanji jam 9 pun ngawit satua pendek pergina jak bedik. Wah, sing ada unduk asal bodi serongga jekal kadi semengan kalian di ngayah karena iraga bakti ring linggih Ida Betara. Pimalih ngiring mangku gede duene. Dan bani tiang tuh. Mangku paling sakti tuh. Suruh di mangku ngerangda langsung. Pidan taen bukan rainan sap ken manuleman ngerangda. Di pura makelo panune, wah, di jerangdane ternyata di pura mangkune. Mangku, masolah mangkin, ye saja. Ulin di dalem menggandeng pakaian rangda ke pura. Mungkin. Makanya raga bersyukur hidup zaman mangkin, tapi jangan lupa dan jangan takabur. Karena pimawinan sapunika, mangkin virus corona sudah kembali menemukan bentuk baru. Pun bermutasi. Tiang mungkin kena niki, kolongannya uli puang sakit. Ciri-cirinya kone agak panas gigis di otak. Balin otak, balin jite yen agak mirip panas nih, berarti kontak antara otak jak jit, berarti isin otak tai den. Agak cekeh-cekeh. Agak tenggorokan sakit, nika kocap ciri-ciri nih. Tapi jangan takut, berbahayakah itu? Ya, kalau kita berpikir berbahaya. Tapi yen raga berpikir pang seker lan seker aja onyok melarapan dunang Ida Betara bijebos sareng-sareng nunas ica ngrastiti gumanti virus corona bisa lebih landai. Nih bo kosong kasusnya jani vaksin vaksin ini ben. Pidan i corona begitu teka bapane pandemi jani omne teka Omikron. Ah, keluarga aja mani dadong ne kalau teka dong rinun ada. Iraga berpikir virusé nuwek-nuwekang sajan meken tahun baru ben teka virusé to. Ngalih rainan doen. Tapi tahun baru kayang niki, malam tahun baru, mari kita rayakan dengan tradisi kita di Bali, tapi malam Siwaratri. Bertepatan nih, malam tahun baru, de bung hidupang kembang api ajak dupa hidupang. Bila perlu kayang ke pabrik dupane tunjel. Pang makudus. Nah, jadi di Bali niki bertepatan hari raya niki nampe-nampe san 2012, bulan 12 tahun 2021. Ipi kejadian aneh. 12, 21, 12, 21. Angka yang luar biasa ibi. Tenget liu kejadian. Nak di Kediri negak-negak di pinggir jalan serompet Avanza. Makanya sekarang orang diapin megedong batu bisa mati. Bisa gandai gara-gara ngilinin kuping mati. Nyebrang di jalannya serempet truk. Nah bisa tuh, makanya sing keneben ngoyong, makanya di jalannya ada ane ngebut selamat, ada ane ngoyong mati. Sing keneben cara niki tuh. Apa ya pelih nak ini ke? Oh. Beuling selidan mati itu loh. Sing keneben. Makanya yang ngomong gumine jani, raga harus bersyukur terhadap situasi sekarang. Tapi corona niki memberikan sebuah hati bagaimana kita menghargai alam. Dan ini aja ini raga pangajian alam. Bedik polusi, bedik nganggo yeh, bedik memulai polusi alam, orangnya libur bekejang. Bedik meli lengis karena makin Avanza. Bo sing nu ngamah lengis, taluh amah. Avanza ngamah tisu. Avanza ngamah bonsai. Makanya raga harus syukur niki, makanya tiang lah nyama pang ada jak mekengan niki mangkin dadi bos ngemanjangi Tompel niki, mangkin bos besar bisnis kue. Ibi ngubuh kue, méméné ngepepes. Akhirnya mendagang pepes kue. Nggih, ring seka, seka apa dene? Seka gong apa seka angklung? Bapak, apa kabar? Sehat? Masih halus? Ya. Sehat, Pak? Béh, bos tiang niki sugra. Oke. Wéh, Madé. Ini sing bani jani. Alit, masih lama? Masih lama hidupnya? Kelo sing tepuk nyawané. Yoga tuh megamel, megamel gitu kayak ngati di sini. Engkén, kurenané bu kéné? Bu? Sing ada gitu, mulai aja. Nah, kéné-kéné masih itu nak suara tampi. Bel, ada, Pak. Mula bagus gending ciné. Jeg misi gendingan I Tompel, I Tompel mula bagus. bunguté ngorang nanging-nanging itu. Eh, gedéan, gedéan bungut cié. Nanging. Nanging. Nanging sing. Oh. Nanging sing. Nanging. Bunging, nanging bungut. Sing. Nanging. Nang. Ada ci bangké idup di balé. Apa nih? Mau ngintip orang mandi? Lu tahu aja kena angklung nih, Yan. Lu kena angklung nih? Nih, ada kena angklung, cening kena angklung, nih gedéan kena berumbung, gedéan ini kena jeduk. Pelajin menandang kesenian, apa tahu aja. Nanging. Oh. Ada masalah apa nih? Tak aja bahasanya. Oh, gini nanging giginé rengah itu mau di mana? Sing maksudnya ci. Bungut cengké walé sini. Nih cengké bu bungut cengké. Cengké. Cang ngerti itu. Nih. Langsung sistem bangsat. Uyak, uyak, ini, ini, ini. Nah. Gitu aja ngoyong. Eh, lihat. Eh, eh, kamu jangan sana buan kamu. Eh, kamu sosisnya buan kamu nanti. Sana, sana kan ibanmu naik. Sana kan sana. Halus nang orin nak cerik. Ya, sana, sanakan ibanmu. Oh, iya. Serotkan jinmu, serotkan. Sanakan ibanmu. Ci ada masalah de cang aja. Sing ya, iya, iya, iya. Mereka pesu udah menang bol luam udah tombel bagus mesti bungut rengah lah. Wih, iya. Mesti orang bungut rengah, demen, Cai. Iya. Mesti mau bungut ini. Eh, ya, cuy. Iya. Si kengken iya. Bol nanti. Si yo bela si pecah, bela si. Cai, cai, ngemang si peyau, ha? Eh, eh. Masa sing, masa. Sing, ya, kita yo orang cabutnya, juga yo bela si. Cang bela, naik. Cang membela ci. Bela aja jadi, dia yo bela dong, Ci. Iya, nih orang mau punya. Iya, yo orang mau punya. Kemudian cang sahabat, Ci. Sing. Hah? Men yo buang orang dong. Ci, iya, iya. Iya, iya. Eh, bangsat, ci, gendut, ci. Eh, ci, ci. Eh, 2 tahun ci sing ngigel, cang, ini empok ci bungut cai. Ada ci, ada cai? Ada. Berarti ci sing covid. Aman, aman, tenang, ci sing covid. Wow, wow. Saja ci ada masalah. Ci ada di mau rumah apa, ada pelajen, apa ada di mau di jauh ci ngigel nih. Seronggo. Kéné orang ci penonton, lawan badai, jangan salah, Seronggo tidak pernah menunjukkan penampilan yang mengecewakan. Itulah Seronggo. Dan ci macam-macam gumi Seronggo di jauh ci kenapa guling, gulu, gulu, gulu. Guli, guli. Apa? Nangi, nangi, nangi nguli. Gumi luwih kéné di Seronggo. Dan ci macam-macam, makanya hebatnya begitu hebatnya. Seronggo Kaja, Seronggo Kelod. Maka dini hebat, Calonarang pindah ditu di Pura Ngejepati. Merajapati. Merajapati. Oh. Ditu zaman Covid ada jani bin ngidang ada Calonarang. Apa sebabnya? Karena persatuan antara prajurit. Hah? Karena ada sesuunan. Sip. Ya cuma sih bersatu aja keramat. Sing mungkin cuma aja ada sesuunan. Sing nyak kajang. Oh, karena suwun udah kajang. Sip. Au. Makanya pelajen Gumi ci kan beda aja Seronggo, yén Seronggo uling bulan pada nelpon. Sengap, sareng Tompel, sareng Sokit, Lengko Thomas, ngayah nggih. Kéto yoga nelpon, nggih. Di jumah ciné, kayang né ngayah jumah. Bin puané buung. Adi buung, sing mani ijin. Eh, sing sekedék je liak tu, eh. Tinggal bo pragat gladi suba. Terus Betara Ruh hanya sampai gladi doang. Eh, cina macam-macam gumi sugih. Bo biasa mbok tinggal di hari H. Macam-macam ci. Do mara tinggal tekané nang beji jak kelam jak. Macam-macam ci gumi sugih, Batu Yang gumi sugih, pelajen man ci, weh. Saja no. Ci sing nawang gumi cai, cai, pada wang ci. Cai, ci doang ci jalan ci benyah tuh kan. Tapi di saja nu gak nenek ci orang nganyudang beji yo. Yé, gumi cang gumi patuyang, gumi sakti, Wan. Eh, pelajaran boy, mangku désa, mangku puseh, mangku kéné. Jodoh. Mangku puseh, mangku désa, mangku dalem. Wah, ci tau. Apa tuh? Kayak tiga. Sing masalahnya apa? Sing nanya nyamar gitu kan. Kalau pelajaran mesti bahasa cak gedeg aja nih. Iya. Cek bahasa gedeg aja. Ajak nyén, ajak penabuh apa ajak cang? Cari nyumah gedeg. Ih, jumah gedeg dong, dia main si pedih. Nah, biasa kita nak Bali, salbo jumah ada masalah, main apa masalah, ci barang nih. Ih. Jadi di mana barang nih, ngerasa masalah aja nih. Begitu. Cak gedeg aja. Ini aja ci masalah. Kurang aja, eh. Mun cang ten sing mah ngerasa kurang ci, adi cang milu ci. Sing, nah. Ih, ini maksud ci, eh? Mun ci barang. Ini ngerasa, ini maksud ci, maksudnya ngerasa sebut cang gitu, nih. Mun ci metimpal ya, cang. Metimpal. Boleh rasa cang, ci harus ngerasa. Harus rasa. Mun kurang ci, ten sing cang ngerasa. Sing. Duh, nih. Kurang ci, cang sing mana lu? Kurang cang jelek. Bang, boh. Sida nak masalah apa nih? Nih, kurang cang. Eh, coba nang nyinci ci biasaan semang-semang ja kurang ci dundun ci lagi nepis mesti. Dundun lagi nepis, Pak, ke pekan. Kan lagi nepis sih. Oh. Nih kurang cang ten sing nundun cang semang-semang. Semang-semang sing nundun, iya berdua cang ngalih pis nih. Aduh, luwung. Apa ada luwung cang semang? Kurang cang bo me-PHK. Hah? Bo sing megaé jadi sing bisa ngalih pis, yén kurang ci bo bisa ngalih pis kan luwung jam. Apa ada luwung jelek dah ya? Bisa ngalih pis. Eh, ngalih pis ini kan yang tidak lagi. Nggih. Dijo cang capek sebakat tau. Dija kantong baju bakat tau, kantong celana bakat tau, peten lemari cang bakat tau. Kan dua kali pis sedang tau. Oh. Ganen ula-ula jano aji, celana olahraga jano ditu cang ngejang pis, pedawang ja yén jang ja di baju-baju dinas pasti aluh ya makada. Gedeg pas aja di celana olahraga jang jang seret, itu kan saru dah. Sing tawa ada pis itu. Oh, jang pis. Itu janji. Ah, ja luung yang ngumah jadi celana olahraga jang kéné. Papa, papa, gitu ya. Oh, papa. Oh, papa. Papa. Ngamah seru-seru kan mau papa, Mas. Iya. Yang penting kan cang nih, papa, papa, mama tadi menemukan ada surat-surat itu isi angka-angka, tapi kecil suratnya dibuang saja ya, kata yo. Cang kadén cang seken surat-surat nota, Oh. Buang saja. Untung apa ditu jai kena mama itu. Ukuran ci buang. Maksudnya? Sing buang ukuran ci yo. Sing buang, buang. Endungkan, endungkan. Endungkan saja di mana? Kéto mula bahasa jumah ci di Batuyang. Inggih. Bener apa buang calonarang? Maksudnya? Bungkan saja calonarangnya, bungkan. Ambeh gauk cek bungut sini malu. Malu buang cepok, sombong aja. Buang cepok pindah guru janda, buang masih. Peno. Bukan mangkuci sebelah tuh, sing masih. Lu. Lu gedé, Bu. Nasi cang yang, Bu, pang berat, ya. Dini mangku gedé bukan di pang 16 idangé calonarang. Tak dengar. Rasakan. Salam dari Entut. Ada begitu sini. Sing ada, Cik? Aromanya itu loh. Ada, Cik? Sing ada, cuman ada seperti ada kayaknya ada suara. Kayaknya ada yang jalan-jalan di muka hidungku. Cuman sing yang mencelep yang jalan-jalan. Kan? Pasti bulu hidung, Cik, goyang-goyang, gitu kan? Cak Duni gitu, Bu. Goyang-goyang gitu bulu hidung, ting, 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 ting. Apa ya ini gitu ya bertanya-tanya. Gitu, Bu, masih cungur cangnya. Entut. Igis. Engko nak entut cek jantut cang silaturahmi malu. Makanya kéto ci jani jak kuren naimu oti, yo bo megaé besing. Engkana cang alih kuren, cang pelih cang alih kuren pidan, ha? Ada sing pelih alih kuren. Ci iki cara ci alih kuren, nah. Yo cang alih kuren adan, nah. Maksud ci adan nih, Yén ngalih kurenan tuh ngalih adan, adan raga aja adan kurenan tuh cocokang malu yén cocok, mara metemahan merta. Iki cara ngedé? Lima anggo. Oh? Engké anu di lima, eh. Pepetekan di lima né pengurip jelema di Bali, liu nak sing nawang. Adi kéto? Né pepetek né, né gedong, lara. Ah, gedong jempol, telunjuk. Alih. Gedong kuné. Melengah sini. Eh, jempol, telunjuk, penyelaan. Apa meneh né? Oh, cunguh ci kéné nyelak. Apa né nyelak dah né? Oh, tawang ci beda nyelak jak nyolek, eh? Apa bedané? Né nyelak. Men nyolek? Né nyolek. Cicing. Cuma rasa bangga sih. Oh, né gedong. Né gedong, gedong. Lara. Oh, né lara né? Lara né. Gedong, lara, lara. Peta. Hah? Peta. Nyuwi. Peta. Tuh, Bu. Ané bon jelék to. To peté to. Gedong Lara Peta Pati Sari. Gedong Lara Peta Pati Sari. Peté-peté adan jani. Jani cara adan cangé. I Komang. Yén gedong to apa artiné? Gedong to artiné iraga bisa nyimpen. Oh, yén gedong. Satu bisa nyimpen ekonomi, yén demen iraga berpikir bisa nyimpen apa masalah. Oh, né nyimpen. Nyimpen. Yén ané lara, eh? Lara to apa ja gaé ja selalu kecewa. Oh, lara. Yén né, né? Peta. Peta, inggih. Apa ja dadi masalah jeg begitu uyut. Oh, dadi uyut. Dadi uyut. Oh, né, né? Pati. Pati, inggih. Yén iraga berkeluarga nemu di pati adané bisa pisah, besik bisa sakit, besik bisa mati. Mati. Né, né? Sari. Oh, sari, inggih. Asal bo magaé jeg madadi hasilné. Oh, jadi ada aja, ada aja lu. Ada aja. I Komang Tompel Adi Pranawa. Sari. Jeg dadi ulah-ulahan apa ja gaé ci jeg dadi. Masari, Cang? Masari. Oh, jadi kurang, Cang? Kurang, Cang. Kurang, Cang. Ni Wayan Kebluk Wahyuni. Ni, ni, ni. Oh, dini ya. Ni, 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 yo. Oh, berarti ni yang ngunci saya kena kurang. Sing, ni, ni. Ni, ada ni, ni, si Dori, sing. Ni, ni. Betul. Hah? Di peta ulun. Mungkin artiné. Meyegan kan artiné. Oh, cicak meyang ke gian, Cang? Tambah adané. Oh, jén adan beno. Nyén. Nyén, men. Panya, panya. I Komang Tompel Adi Pranawa. Sari. Jadi kurang jaé. Ni Wayan Kebluk Wahyuni Dewi. Dewi angon. Tapi yén Ni Wayan Kebluk Wahyuni Dewi sing nyak kebluk, Wahyuni Dewi sing nyak mejepit Wahyuni. Oh, jepit Wahyuni. Oh. Dini ini jangan sini tuh, jangan ini. Ah, nyak, gitu aja. Sing, jepit, jepit, jepit. Maksudnya ada bulakan, apit pancoran, pancoran, apit bulakan. Oh, gitu. Ni I Wayan Kebluk, kebluk itu kan pejelek. Menapa, Wan? Kuno Wahyuni bo modern, kuno angon. Menapa? I Wayan Kebluk. Kebluk Wahyuni Ledeng. Dah, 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 dong. Wahyuni Ledeng. Ada cik kurang cak soro ye. Menci ini ada cik. I Wayan. I Wayan, I I Wayan. Keban limo i, keban, keban kan. Oke, nua, keban, keban. Bu kebat nih. Oh, bawa. Sing bawa. Pidan nak manpuan mone ke mesisa. Oh, gitu. Nah, jadi lingga pang. Iu. Lingga pang. Sing. Oh. Selem juga. Sing selem agak bukan deh. Ayo coba. I Wayan, I Wayan Agus Golden Sengak. Pati. Pati. Makanya uling cenik cang menderita kan itu. Ngenah jeneng sing. Pati, sut doang kurang dia. Ni Luh. Ni Luh mo. Ket. Adi keto adan kurang dia. Ni, ni, Ni. Ni, ni, Ni Luh Mongkek di peta, bo. Pang nyak dadi sari jadi kaganti cang. Apa ngonnya? Ni Luh, ni. Ni, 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 ni. Oh. Ni Luh Mongkek Kusuma Dewi Ratna. Kusuma Dewi Ratna. Sinuglak naglik nagluk. Cing. Oke, tau nak kali kurang. Makanya pidan nak ngaé adan tuh sing ada kan ci awak-awak kan. Oh, halo, ya pidan ngaé adan sing dari awak-awak. Makanya liu nak megaé, tapi sing nekang hasil karena adan pertemuan sing jelemané pelih. Oh? Pertemuan adané sing. Oh, pertemuan adané sing menang. Pengaruh tuh urip alih pancawara kelawaning triwara. Éké udah lé. Pasah beteng kajeng. Alih manis paing pol. Dan jago urin nyaman ci urin. Nyén. I Sokir. Ah, sing ngerti yang kini-kini. I Sokir sukses ki mau kejang. Masa? Sing di sari lekat ya anu né. Bisa masih di sarung. Si pertemuan ini bisa di sari yo. Nya bisa di sari. Bener nih, ini kan nih orang Cimara apa orang Cimara berapa? Gedong lah. Gedong. Saya ketek yul. Saya ketek yul. Adi Jaya ketok kiul tuh cicing lah sikut ya. Hei, Jaya ketok kiul tuh cicing lah sikut. Cicing mara petikane lima guna jaya paksa ketek kiul. Guna paksa. Guna jaya. Guna jaya paksa satria Taman Bali. Ah, dah, sing nawang gedé. Guna. Guna. Guna, Jaya. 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 Guna, Jaya. Guna. Jaya. Guna. Sing. Dah pilih dah Jaya aja anu. Kéné, kéné, kéné. Guna. Coba, coba. Guna. Guna. Jaya. Guna, Jaya. Paksa. Paksa. Sing. Dok, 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 ini kan Guna, Jaya. Dok, dok. Kemuah. Kéné, Guna, Jaya, Paksa. Ini sing maksa nih, maksa nih. Guna. Adi liman cangen paling jelék. Liman ci cara. Cara cucutan kira. Guna cucutan, jubel. Ci, lemu aku. Ci, ini bisa jelék ini liman. Aduh, karena ci kena di petau, ya. Weh, Guna, Guna, Jaya, masuk. Sing. Bener, nang. Guna. Nawan cén ci sikut lemo, cén, sikut cicing, cén. Iya, sikut cicing, sikut nih. Ngalih uling di muncuk cunguh cicing, kanti di tengah antara mata cicing, itu alih ancang, getep. Tap. Itu lipet, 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 lipet. Oh, sing mulai bungut sampai ikut? Duh. Hah? Duh. Sing idang, masa sing idang? Sing idang ngikut sampai ikut. Adi kéné, adi? Mau ketat cang ikut, nah. Yén bungut kanti ikut, nyén amah ikut. Amah ikut, deh. Oh, cuma cana uling bungut, yén wah, ampe bener, ikut. Ampe diikut, anggon ancangé nyanan alih banter di uli di muncuk cunguh kanti di selak-selakan alis tuh, itu lipet, mara petek das. Lipet, lipet. Oh, jadi orang je Guna, Guna. Guna, Jaya. Jaya, Paksa. Paksa. Kita ketakan serapah. Ketak iyul. Ketak. Guna. Guna. Yén cicing lekad di guna. Guna. Ngudiang ja orin maguna, orin nyaga umah maguna. Sajan sih. Orin anu maling maguna. Maguna. Jaya. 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 Makerah doén. Tapi menang. Menang. Weh. Jaya lagi menang doén. Menang. Nih, nih, anu. Paksa. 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 Nah, biasanya ya harus dipaksa. Kalau tidak pakai ini harus paksa. Cang cén celepang cang kelep nih. Terima kasih. Dubuk ada nih. Jaya. Nek, nek kebas lima ji lep ji cang. Guna. Waduh, jangan kemana? Aduh, biar nek lima ji cara batu bulat gitu jeneng. Guna, Jaya, Paksa, eh. Paksa suka ngerahin maman timpal. Oh, ngerebut ah, maman. Ngerebut maman. Serakah. Nih, tek, ketak tuh apa? Apa ketak? Ah, ketak tuh. Apa? Demen nar lawar. Sing keton dija nak ngai lawar, dija nak masak ditu. Dija aja calep. Calep. Oh, berarti. Cara ci misalnya kan ini cang medara ci samping cang ini. Gitu ci kan? Saya ada sih cang kita. Nyén dong. Cicing dia. Masa cang? Oh, tuh bisa aja, Cing. Jadi bisa aja dia. Eh, cicing tompel nak dua ya. Cicing kan ya, cicing dong. Hebat, Cing. Bidan ibi ada ukur nyam daso cang mulai kemu. Oh, gitu. Mana cang? Gere kita aja pitu. Kata aja aja. Ngil, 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 ya, aja. Ngil ya. Hah, kembali ya, kita. Kata ya. Main kan ya? Cing, jangan sebenarnya. Tompel aja. Nyam daso. Oh, ciman. Gitu. Sing. Cang mikir berarti tompel nar lawar nih, gitu. Tapi. Nah, sing cang gitu. Nyén. Ngoyong malu adi ci ngorta payu nak begenah gamelan nih. Enggak. Sing aja tuh bene. Nih, nih apa nih? Ketak. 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 Kiul. Kiul, kiul. Tawang. Pules. Pules sing ya, nah. Kiul pules. Pules sing ya, nah. Kalau dijo jang jijik. Guna Jaya kita kena ketak kiul. Jaya guna Jaya mana kiul. Cek silurnya kan dulu ini kanu kan. Cek terpaksa ceng banyak guna dan. Engké carané? Ada aneh orang. Sing dadi metek uling dini. Sing dadi? Uling dini. Oke, nah. Sik, dua, telu, papat, lima. Nenem. Soma, Anggara, Buda, Wrespati, Sukra, Saniscara. Redite, redite, Soma, redite, Soma, Anggara, Buda, Wrespati, Sukra. Awak, tawah, sing pada meketing. Apa rayuné? Redite, Soma, Redite, Soma, Anggara, Buda, Kliwon sing. Buda, Kliwon, iya nuku nih, Sinta, Landep, Kukir, Klantir, Tolu, Gumbreg. Sinta. Sinta, Buda, Kliwon. Sinta nih. Bahasa Budini ketekane ulung Buda Kliwon, Sinta, Landep, Kukir, Klantir, Tolu, Gumbreg, Buda Kliwon, iya. Gumbreg. Wariga, warigade, Nyulwangi, Sungsang, Dungulan, Buda Kliwon, Dungulan. Dungulan. Di Buda kan, di Buda. Buda. Matan, matan, uye berembakan, Manail, Balaugu, Wayang mulih dah, saya. Adi wayang mulih dah, saya. Wayang saya mulih dah, saya. Ci pulas ci ban ci ditu. Ci ban ci ke ruang. Suud wayang mulih kan. Tuh, Bu Amah, tuh, Bu Amah. Ci selama sing nawang tuh ada anu wuku-wuku. Apa? Wuku-wuku. Iya, kan. Wuku-wuku. Iya, petean wuku. Eh, coba coba deh, wuku yang belas ci dua seroné ci tinggal apa? Sinta ada bukir Belanda telu gumrah bareng. Apa telu? Papat, lima, enam. Sing. Sinta ada bukir Belanda. Sing kéto, siji, loro, tolu, gumreg, wariga, warigadean, nyuluwangi, sungsang, dunggulan, kuningan, doso. Sing cedek awas, sing memberikan pemahaman. Nah, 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 coba. Sinta landa pukir kulande, taulu gumreg, wariga, warigadean, uluwangi. Apa uluwangi? Juluwangi, Juluwangi, sungsang, dunggulan, kuningan, langkir, medangsia. Manis, lu manis. Manis, kuningan, adi manis. Kuningan manis, paé. Pon, wagé, kliwon, kliak. Campur pancawara aja. Buku-buku nih. Éka wara ngaran. Luang. Luang. Dwi wara ngaran. Maka pepat. Tri wara ngaran. Sabda Kajang. Catur wara ngaran. Catur gitu. Sri Indra Guru yang malu terus. Sri Laba Jaya Menala. Sri Laba. Pancawara ngaran. Manis, paé, pon, wagé, kliwon. Nggih, nggih. Nggih, terus. Terus, nggih. Nanti anu kacang hijau nih, kamu. Terus. Jangan dikasih naik dulu anaknya ya. Jangan naik itu. Dia masih bobok di atas itu. Ternyata liu keté-keté. Iya, anggal liu keté ini, jadi ci keté ci bener naik. Wah, dadi pragina di coba tuh, pragina aja pesung awak ini. Ada gambar lah. Oh, ci bagian gambar. Iya, ci bagian gambar ini. Sing gambarnya. Maksud ci nggih? Ini resiko. Ci bagian gambar lah. Bener gambar apa, Cang, ini? Gambarnya nggak cekan gong lah nih. Ini gambar apa, gong kebiar ada angklung. Ini lah. Iya. Tunjang jauh orang iya. Sing binjang ci kang ngigel gén mesti gambar lah. Binjang kan gambar lah. Au. Gambar apa kayaknya? Ini gambar. Maksudnya kayak? Sokir, sokir, mesti kita minjam. Sokir, sokir. Bungutné cupit. Ditempel mula bagus, iseng mula selem. Tapi bersyukur cang selem. Tadi kita tidak cepat kotor. Kéngkén ci daki bi ci selem. Daripada aman sih. Iya. Ngar. Terus. Hei, ayo kerja ci. Salah sama ci, macam-macam ci. Sedut cang ibannya. Sedut cang iban. Ini ibannya sedut cang. Nunas ring sekaa gong. Nah. Durmanggala. Nah, nih, cang. Apa? Durmanggala. Durmanggala takonang. Awak ini madan sekaa gong prayascita. Pembersihan, penyucian. Sing ngerti ya. Sekaa gong napi adané? Serongga kayu, serongga kayu. Nyetrum, coba. Eh, ci bercanda, ci. Tidak cuma di. Dia tekan nyetrum. Trum, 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 nyetrum. Sekaa gong, sareng sami. Nggih. Nggih. Cang berpikir, pang kudang, pang kuda cang Calonarang ini. Sing ada singa lén. Sing nak mula kéto panitiané, apa nggak dekorasi? Ngelah dekorasi singa, kéné. Oke, nah, apa? Oh, kéto nyén gamel lagi. Iya lah, iya. Latihan 3 hari. Engkén sing buk. Gamel légong nyén né. Gamel légong né. Tadi benyah. Das benyah. Dia mau beli. Ngebang dadapang sukir. Ngecil ya. Ngebang tai. Liu sana. Liu cang gelayah masa aja dunia. Iya, dia mana? Sang Pati Manubawa. Halo, itu. Bangkit, bangkit, sebelum datang, datang ibannya ini. Aduh. Aduh. Kéngkén, kéngkén. Angké, angké. Bahaya basané. Sing. Kéngkén. Seduk. Oh, ada salam dari Binjai. Kadén ca bahasa Kawi, oh, ada salam dari Binjai. Jago ca muti. Men cing ngujang mara adané. Gedebong jet lah, benyah ulian salam dari Binjai. Nyén Binjai dah. Hah? Nyén. Tuh, ané mamula isén to Binjai dah. Tuh jaé dah né ya. Nih, Binjai. Nak nyatuang gumi né bekewasan jani. Iraga jani ada di jauh. Raga di Kesiman. Ada dini raga di Kesiman. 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 Pang iraga madabdaban dadi banyak dini madan di Kesiman. Kesiman. Eh, ada atur-atur dék bunguté stroke nyanan. Lagu sakapang ngigel tuh kéto abot, jangan. Awak cik apa-apa cing ngigel. Cang tiap hari ngigel. Dija ngigel. Cuma. Nya upah. Siapa upah? Nah, dosa upah ngigel ada. Oh, ngigel. Sing lagi. Nah, sebuang kan. Stres berat. Stres berat, stres nih. Ngigel stres orang ngigel. Ci gumi benyah jeg ci milu stres berat. Raga dini ada di Kesiman. Raga dini ada di Kesiman. Ah, bungut ci luung. Ci mesti bisa magending sekarang. Iki cara magending. Wénten driki. Panyakit naké ada iraga dini ané madan di Kesiman dong dayanin dong kéné di kawinan guminé. Wih, sadéwa Ratu Agung. Nyat pada kadi linggih Ida. Yén raosang anaké buka tiang mok, sasukat iragané ngiring linggih Ida dini di Kesiman. Nyén ada. Dadi cara cicing semprot bensin. Persis cicing prot-prot gitu. Anggon limur manah, wetawang ci gumi kéné, gunjang-ganjing si kena ban ngunduk. Jadi kéné cara. Aku kadén ngaranan. Nang dong nang, nang dong nang. Apa kadén ngaran ayam, yén kadén ngaran ayam. Lagu dah ini tuh. Lan jalan majani, lan jalan, jalan majalan, jalan majalan. Woi, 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 woi. Demen jalan. Demen jalan. Woi, woi. Demen jalan. Demen jalan. Dema jalan. Dema jalan. Dema jalan. Dema jalan. Dema jalan. Tukang sound bangsat. Tukang sound bangsat. Semprot bungut cai. Gedeg ci ya cang, oh, dija ci ngoyong, eh, tukang sound. Lihat. Ada-ada nu dija yang ngoyong. Sing tepuk ci ya selam engké. Oh, ditu ngoyong. Dong ditu pengeliakan cainé, Ndro. Ci sing nawang dini cang biasa ngundang-undang di semua weh. Ci dot mesedot bol ci jani. Ngomong, Jai. Mara ci bisa matiang lampu, kadén ci cang nyeh. Hah, do mati abis. Nah, yén saja cebat matiang mén pok. Matiang. Kok nggak mati dia? Nggak konsen dia? Kamu belum. Kalau kamu ingin matiang lampu, ingat mantranya. Sing ja ci nawang kode. Eh, tukang sound bojog. Eh, kan? Sing nawang gobo. Kode. Udah cang gobo nak mulu jelék goban. Tunggu dia kan dia kai-kai tu kan. Sudah aja kamu ndak berani, joh kan nang ibanmu. Bu, oka makolem nika, sampunang pang sing pet-pet angkihané. Géser kidik pedalem, uyak andus. Ini hati-hati nak bisa nyetrum ini. Nggih. Ya, ini cabut aja. Ya, tolong ibunya kisirkan, saya lakukan. Eh, adi ibu ni kisidang, panak ni kisidang. Man, sing ada. Lemah-lemah. Jadi ini, iraga jadi tangkil ring ditu. Ami dadané jero bendésa. Jero bendésa Kluthuk. Au, jalan, jalan. Sana. Bin, begini. Lan, lan, jani dada pang dada. Lan. Yo. Lagi ya. Loh, itu siapa kok kelihatan kakinya? Orén, orén, orén siapa? Nah, ida jero bendésa nak galak saja nih, ida, ida, lepat, lepat. Dia ci macem-macem. Dah, itu. Tegak mancing melang, mancing kali nongos. Oh, inggih. Ya, ini kali sih. Oh, inggih jero bendésa durus, durus medal palungguh jero bendésa. Niki titiang parekan mahkotika sampun nyantos minakadi sapamargan jero bendésa. Wari wau. 2 tahun sing kesu. Asalné jero bendésa tukang balap nih. Wari wau. Tidak memegang RX King nih. Ki Bendésa dua tak. Durus, durus, durus. Adi mabalih ci magamel. Mumpung sing medal. Teka, teka Sang Hyang Rau. Jelema sakit gedé sing luwih. biar, biar. Masih sing tepuk. Ayo, pepacuhan kita. Titiang sing makecuh, titiang sing. Pacuhan. Dong awak, dong awak. Sugih. Ngap. Yan tian menyekun sira kipan désa tutup yatah meluan cening sabeh. Yan tian menyek. Ya. Sulam melikiannya. Semana. Eh, mumpung sing tepuk. Sang sira pemeriksaan, iya, lanjut, lanjut, lanjut. Diam. Sokil pokita. Woi. Titiang, titiang. Baru baju patih. Bel. Cah. 2 tahun kita gak ketemu. Apa kabar? Masih kumismu gitu gembrong ya? Halo, Bro. Nggih, nggih, nggih. Negak. Keluar. Gak. Duang tiban ci sing taén tangkil ka karang kapatihan, tangkil cepuk dong tilah ci dukéné. Yén sing tepos parekan sayan buka pantek péléng jejak luné. Nyén pantek to? Cai, Bo. Maksudnya? Eh, bodong baru nih, Boyong. Duh, kéto ngiring, ngiring Ki Bendésa. 2 tahun saya ketemu kangen pantek kena kayak Boy. Ampunang keras-keras lah. Bos nyajang kéngkén sing bos. Aduh, cang biasa bunguté. Iki sing ngomong biasa nggih. Bos aja. Kepisaga makejotan bos. Ulian bos jengah ning ranang, Cuk. Cek, Cuk. Bén buk nak 12 bén buk. Mai. Nah, nah, bén buk ya, bén buk. Cik Kadén cek kan nyerah. Yoi. Dia. Jadi, ya. Dalang, dalang, dalang. Tengil lagi, boy. Tuli. Belum bawa tengil lagi, boy. Kir. Ya. Durunguang ya. Sampun ajaib. Cai asan paling cecek. Inggih. Belum bawaan pun silang pantes. Siapa nih? Guna Jaya ketak. Yén kéné unduk sing nyidang mamunyi bandésa banci. Luas bawa cana. Belum bawaan pun silang bandésa. Inggih. Rikala yan yatu mijil wénten ing saba. Wénten niki ring madan Kusima. Wah, pada tontonak ri kekanan pun sira Sang Hyang Surya. Inggih punapi? Cingak, pemedalan Ida Sang Hyang Surya. Sumilip yatu mara wénten ing sor ning mega ireng. Engkeb ya di balik ané madan gunung. Aku orangnya selam sih gitu. Ya, apa matangian mangkat. Napi mawinan sakadi punika? Menawa mata takut pun sira. Ngedut perlu bawan pun sira. Wah, désa Tluktung. Jejeh mirib ya manggih minakadi kawéntenan prabawan palungguh jero bendésa. Menawa Nggih. Bawa perlu bawaning ulun rikalané mijil perlu wénten ing Bawa, prabawa, kopi nawa kéto je. Saja. Dane. Ya, puya tumetangian mangkana. Napi mawinan sakadi punika? Mapan tos ning ulun pinaka banda désa. Kawéntenan palungguh ratu pinaka ning madan banda désa. Pinaka pamucukin yatu wénten ing Kusiman. Oh, wénten pinaka pamucuk jagat Kusiman. Pamucukin Kusiman. Mapan tos ning Sang Angwawa, tos ning Sang Banda Désa. Kadiang punapa déning ulun lumaksana? Kénkén patutné Sang Bendésa. Kénkén patutné Sang Wawa Gumi. Saja. Lamakané sida. Yata kana gatini kanang carma, lamakané sida menadi pakebat yata mara wénten ing buana. Yén kadi baosan kulit dané, pinaka kebat cana dini jagat Kusimané. Aduh. Anu yata gatini kanang galih. Inggih. Pinaka saka mara wénten ing buana ikang Kusiman. Tulangé dadi saka. Anu gatini kanang rah. Paling getih, ya? Pinaka luahing danu, panunggalaken gunung kelawaning segara, lamakané sida nyegara gunung. Pinaka luah, pinaka tukad, ambahan ya iyeh. Saja. Luah kidananing luh, luh kidananing toya, mengalir uling di pasih kanti. Pinaka tusing sang angawala. Kaya-kaya ngelut pinaka banda désa. Inggih. Yayan sida kaya-kaya mangkana meh-mehan kerta yata gatini kanang. Iya, kula saja teh kéto nyidang malaksana ditu nyetepuk gumi né madan kerta. Loi! Ya. Loh, atangian, atangian bukit. Inggih, inggih, titiang, inggih, titiang. Cut, uri lumampak sirang bandésa. Inggih, durus, durus. Durus, mari. Wipalaya adila wijak, wijak, ya tumara wénten ing sampun. Jadi, hei. Ya. Hei. Sipon. Ayununaning pariyata, ayununaning pariyata. Jadi, Yai. Ya. Iya, cedoka, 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 cedoka. Masa 200, masa 200. 200. Iya, aja, Sumawa. Buruan Sumawa dulu, ya. Sumawa. Hei. Ya. Inggih, titiang, titiang Gusti Patih, titiang. Ciraka maka ruang trini bukit. Nah, cai, cai. Parekan gelah ngajak tetelu. Anu ri kramaning ulun anyining kita prasama. Lamakane sida enying umegil kaya mangkin. Ada tetujon anake buka bena. Nauhin papan cening ngajak telu pangidang ja parek lain rejani. Mapan riwus kana duta. Aduh. Mara kawontening Ki Bande Suintara. Wenten pinaka pawus Ida Ki Bendesa Intaran. Mapan hulu karo buat yatri kekananing jagat mima kaya mangkin. Padane lantas cara jani sing keto ane ngawinang ada pisada Ki Bendesa Intaran apa? Ulian ada biuta ditu pamekas di mimba. Kaya kayeng saturan sirang Ki Bendesa Intaran. Inggih. Hana yata palatra Hyang Sinuhun. Rikalaning anglarakan gati nikanang diksa, rikalaning anglarakan seda angga.